Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli, Juma mubarak mor báin. Malic, ekkana cukkubar hísabe ekkana busy maze así. Online maze aái no farir, onorar mate sáñt di no farir mor báin. Ar uottí hóbor gorí hoiyé cúdu báin adde. Nizor koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benda, cúkuriya mor báin. Hás gorí añárar Mistar Thongin sábor mutallek aró kissú hotá, zeddur hóbor gorí zure zani faijjí, fúni faijjí, buzí faijjí, nizor koumore buzáibolla saidde mor báin. Ehón Thongin sábe de asé jozbar maze aiyóre ekkán hotá hoi felaiyé. Bekkúne zana de hotá. Duniyai uddúa zani faijjí. Ki hoiyé de yián? Añí Argentina kuthor maze case goijjí. Rohingyare genocide goijjé de, genocider hítaralla, hítaralla warrant bair goijjum. Íbar dawa mozin, íbaye warrant bair goráiye, 105 zonolla. Íbar muúntu fúinno. Yar baade 105 zonor maze Aung San Suu Kyi adde, tomar de accíl de U Htin Kyaw, ítara duní zon asé. Min Aung Hlaing lamattú Soe Win óite, aró bekkúne milaiyóre 105 zon. Tóile mor báiyain, zettót maze power neeli giyé goi, Thongin de asé, añí power tok goijjí de, mujrim ókkololla añí power tok goráiyi de, íbar interview eçé de asé, media maze nuar fano giyé goi. Kiyólla íbaye Argentina kuthor maze case gorí mujrim ókkololla power tok goráiye. Tóile kuthor de asé e kanun mozin, zin mujrim ókkol ítaralla power tok giyé goi, name garame list loi de laimmi ain ustu diyoma. Tóile ehón Aung San Suu Kyi e zomanar maze hókumot accíl hísabe, tomar de U Htin Kyaw de asé, tomar de accíl hísabe, toi tará ek nomboror mujrim buli hoiyóre, uottú ek nomboror maze Aung San Suu Kyir nam. Power tok goijjé de eçé, 25 zonor maze, foila cúrur maze Aung San Suu Kyir nam. Tóile ehón NUG Hawaii hókumote de asé, añárar Mistar Thongin sábore berai dóijje. Tuñí Argentina kuthor maze case goijjó de power tok goráibolla, héçe Aung San Suu Kyir adde, tomar de Htin Kyaw re de asé tuñí nam diyó niki, ítaralla case goijjó niki, ítarare mujrim thóraiyó niki, en hoiyóre íbare de asé beca beci sual ókkol gorí de onora dekór. Sual gorí de ekkán maáni asé. Zeduggún baáre NUG Hawaii hókumotor maze CRPH óite loi, CDM óite loi, PDF óite loi, NUG óite loi, zedún asé, ín bekkún óide, ínor bekkúnor head óiye de íba Aung San Suu Kyi. Bekkúne zana de hotá. Tóile moto híballa zodi power tok goijjé hoile, tóile ítarar partir ki hál óibo? Tóile yíanore añárar Mistar Thongin sábore de asé beca beci sual asal ókkol gorér. Toi Thongin sábe yar age hoi felaiyé sábe íba táikul no fare ehón dekí de. Íbaye no gorát táki. Argentina kuthor maze case goijjé de eçé, Daw Aung San Suu Kyi nam adde U Htin Kyaw nam lungwa nai, en hoddé fúnor, háleke asé. Hé, asé de tolla, Argentina kuthor torfóttu ek nomboror asami di diba honna, Daw Aung San Suu Kyi, añí list nizottu aní dim. Buzón né? Tóile ehón íba no hoir hári no faribó. Tóile yá mamala hondilla hoi fare né, ó Rohingya ókkol fúnilo, añí ziyán hóbor hóbor ziyán dekí, zanir, fúnir, buzí, yían hoidde fura koumore. Yá mamala ki hoi fare né? Íba de galgune beng mori giyé goi, íbar fisé ehón NUG Hawaii hókumot óite bekkún laiggé. Tuñí ettór ham kiyólla goillí? E moto Aung San Suu Kyi re de asé, power tok goráiye de híinor da, yían to cancel gorí féla. Íbattu zeéne fare engori íbattare cancel gorá foribó. Hotá buzón né? Thongingor cókol dóra ói giyói. Buzón né? Tóile íbare ze hísabe ehón berai dóijje, íbar de asé, Aung San Suu Kyi re adde Htin Kyaw re zeén gorí fare, case ottu cancel goráibolla, íbattu hámaha wajib ói giyói kiyólla, íba gol maijjé de uwa. Añí Argentina kuthor maze case goijjí, power tok goráiyi, en hoiyé de yíanolla buli. Iye to kessú no hoito. Nize mari zaite buli ere case hone goijjé, case gorí, gorí félaiye, háleke hone íba goijjé de no ya. Íba ekkán gal maranor zoriya, íbar uore de asé hottór musibot ai giyói. Ere ek nombor koumolla hóraf óiye de ki zano ni? Rohingya koumolla. NUG Hawaii hókumote age no goillé yó. Hé, ítara Hawaii hókumot NUG banai elóti, Rohingyare Rohingya hoi matar, Rohingyar uore zulum óiye de, añárar military hókumote zaito no de. Daktor U Mya ye boyan maze hoiyé de fúinno, añára military lla buli Rohingyar halot ore zani no fari, ítara zaito no de, Rohingyare zulum goijjé, ei sei hoiyé de fúinno. Tóile ei hísabe ítara Rohingyalla buli túramura ham goittó. Ar ítarar fúañti Rohingyar kissú murubbi ókkole join óiyore ham ó gorédde asé, Rohingyar hókolla buli. Buzón né? Te ehón NUG háwaiya hókumotor torfóttu hoggúa hóbor zoriya uçí aiccé de ki zano né? Daw Aung San Suu Kyi lla Thonginge kes goijjé pawar intok gorí de tolla buli yore. NUG háwaiya hókumote e Rohingyar mosola yiánore age zendilla gorí yore tará dil lagaiyore ham goijjíl, ehón ar nice ói giyé goi. Mani komzur ói zaiboi, Rohingyar mamala yiánor maze tará mumkin ham no goríbar. Kiyólla Rohingyar uottú biccác tuli félaiye. Rohingyar uottú biccác tuli félaiye. Thonginge Aung San Suu Kyi lla de, tamada U Tin Kyaw lla pawar intok gorí de tolla, ehón ítara zeddúr age Rohingyar mamala yiánor maze dil lagail, ehón dil no lagaibó, Rohingyar mamala ítara de asé, agor dilla heddúr dil lagaiyore gorí no zaibó de yián hóboror zoriya uçí aiyér baade ókkole NUG háwaiya hókumotor torfóttu beca beci endilla lekí de hoódde fúnir, buzón né? Tóile motto hottó nuksan óiye só mor báiyain. Toi añí hámica hoói de mor báiyain, onorá zeddúr ham gorór, eddúr koumoré zano. Baráiyore no hoiyó, ziyánor zoriya koumor nuksan óiye. Tuáñra nizor nize siyasotor expert ókkolor, siyasotor mahér ókkolor, lekin ham gorór din uggúa follow dóra goríbo. Yá Thongingor ekkán hotár zoriya, yián honó sóiyi de no. Argentina kuthor maze añárar Mistar Thonging hísabe kes goijjé de no. Kes goríye, goijjé duniyar law mozin, ICC, ICJ maze yar age Rohingyar crisis mamala uiththé hísabe, hénti de asé, United Nations torfóttu eçe Argentina kuthor maze théli diyé de. Yiánor maze ibá ye añí nize goráiyi buli hoiyóre ziyán matár uore loiye mamala. Buijjó né? E báiyain, ó Rohingya koum ókkol, ehón ibáre berai dóijje, ehón NUG háwaiya hókumote age zeddúr kéyal goijjíl, Rohingyar mosola yián hál goríbolla, Rohingyare Rohingya hoi matail, hé, Rohingyar mosola yián añára zeddúr bari hál gorí diyum, yián hoil de yián, ítarattú ehón de asé, biccác uçí giyói. Rohingya koumor uottú biccác uçí giyói, Rohingyar murubbi Thonging sábor hotár zoriya. Tóile ehón ibáre endilla bábe berai dóijje, Aung San Suu Kyi re ze hondó surotor uore tottú, mani kes yián cancel gora foribó, gorí fara foribó. Buzón né? Noóile Rohingyar mamala NUG háwaiya hókumotor pawar óile ítara no goríbar. Mogottún aró bottor gorí goríbo, ar añí ekká no zair, hondilla gorí yián Allahu alam. Tóile ítara agor dhoilla Rohingyar mamala yiánore dil lagaiyore gorí no zaibó de yián. Ítara NUG háwaiya hókumotor zoriya uçí aiccé. Tóile arekkán hotá asé eçe, NUG háwaiya hókumote, NUG háwaiya hókumote de asé Rohingyar mamala yiánore muúmikká age zeddúr giyói zomana gorí gel yián muúmikká ar gorí no zaibó. Hotá buzón né? Tóile mor báiyain, ehón Rohingyar hál ki óibo? Rohingyar de asé murubbi ókkol accíl de, ítara nizor koume de asé bekkúne buzí sintiyóre, ítara honókiyór zoriya mamala hál no óibo de yián buzí, no Mogor zoriya hál no óibo, Rohingyar zoriya, NUG hókumotor zoriya hál no óibo, military hókumote hál no goríbo, nizor mamala nizottú hál gora foribó hoiyóre nizor koume banail de uggúa tonzim, íbare de asé ítara daba de borbat goríbolla, terrorist dóraibólla aijja foijjonto kucícor maze, yián ó nizor koumore goittó no de. Tará nize goródde híin sóiyi no óiyo. Tará nize goródde híinor zoriya koum de asé dukkót fori giyé goi. Tóile ehón muúmikká zaiyóre nizor koumor hálot hondilla óibo, yián ó fura koumottú buzá foribó. Arekkán hóboror maze uçí aiccé de, ekkán no, aró hokkán hóboror maze uçí aiccé de, Daw Aung San Suu Kyi íba ek nomboror asami Rohingyar crisisor maze. Íba hókumot accíl de tolla Argentina kuthottu de asé, íballa pawar intok goijjé. Argentina kuthottu pawar intok goijjé de yiánore honódino rod gorí no faribá. Aung San Suu Kyi re honódino kes yiánottú cancel gorí no faribá. Íba asami, asami. Honódino zotodilla kucíc goríba goró goi, Aung San Suu Kyi re pawar intok gorí de yiánottú cancel gorí honódino no faribá. En hoiyóre oinno oinno ódor Borma zomanar hóborottú uçí aiccé de lot fai giyé báiyain. Te motto hálot muúmikká hondilla óiye hoi faijjum bazi ókkol, ehón añárar murubbi íne e Rohingya koumor mamala yiánore sodor bodor mani, iya gorí félaiye, buzón né? Te tará buzíye kuwalai, zaniye kuwalai, siyasotor golot, yar age hoilam. Aam maincé golot goille, mani ekzone golot goijjé de, íte golti zade. Zodi Rohingyar murubbi ókkole zodi golot goré de óile, koumor murubbi zodi golot goré de óile, fura koume duk fa. Tóile íbaye ekkíni gorí golot gorónor zoriya, jozbator maze aiyóre, hé, íbaye añí kes goijjí de, Argentina kuthor maze añí pawar intok goráiyi de, yián hoónor zoriya aijja fura koumor uore hotó musibot, muúmikkar future olla buli onora báfi saiyó. Tóile ín fura koumottú buzón zorurot bazi ókkol. Toi añí yar age hoilam, ehóno hoiyum. E murubbi ínor zoriya Rohingya koumor ham honódin hál no óibo. Zar mosola tattú hál gora foribó, Allar modot loi, zar handa tattú handa foribó, bazi ókkol. Ei fura koumottú ehón buzí fara foribó, fura koumottú buzí fariyóre, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hangara uore bazi ókkol tóile muúmikká azadi faiba, cánti faiba, ar noóile kiyamot aiyé fán ódode maggúa gulam boni añárattú táa foribó de, eddúr bade ki di. Allah bekkúnore buzí fela toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.